No peb muaj yees qaub na. Tus haj yam khoom xab na. Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, zoo siab ntau hnub no kuv kuj yuav rov qab los ua ib qho clip video rau peb tau saib hais tias xuaj corona no yom. Corona loj heev, yog li ntawd peb cov phooj ywg sawv daws no kuj yog yuav tuaj mus muab me nyuam pas xiu, hmob ntses na, yuav tuaj muab hmob ntses coj mus ua noj. Yog li ntawd yuav lom zem thiab muab tau ntau npaum li cas no los peb sib cog saib dawb seb ho yuav muaj kev lom zem los yog muab tau ntses ntau npaum li cas yom. Ze ze koj xwb. Neb wb kom ntses no no ko ces ib tug sawv kiag no ces muab niag pas ko maj mam cab no los tom ko ces tiav ko xwb mas. Tuav tog twb vas xwb. Pov ze ze no xwb, pov ze ze no xwb. Txawm zaws xwb. Tsis tag nqi thiab. Ib pliag yuav txog qhab tos nqi mas nqi, muab tus pas ko khuam, khuam tus pas ko lawm mas. Pov has kom ntau ntau, muab has los. Pov me ntses tsis tuaj coob ne. Neb yuav tsum ua no, yuav kom neb pas xyuv noj. Tos maj tos ntses tuaj rau neb ua ko neb tav ntses tsis tuaj lawm. Tos tib pliag tso. Tos tsis ua cas. Cab lawm. Cab kiag tom ntej los. Tsis luv li ntawd. Tso plhuav. Tsis tog li. Maj mam tog los. Maj mam cab ces Aib Vwj maj mam tso koj cab cab ib lub voos ko los xwb. Cab kom ti kiag puag pem lawm yom. Ne, mag tiag. Nti nti hauv tiag. Ne, pas xyuv xwb mas tau noj xwb mas. Tsis muaj pais kom tiag, muaj khaub nyob hauv pem. Nqis, yuav nqis los nqis kiag xwb. Xij duav thiab hauv ko. Ob hnub ntses muab yeej npev coj mus puag tim cov khaub tid ces. Tsis tau, txij hauv siab xwb tsis tau. Nqis mus seb, yuav nqis na. Ob tug. Nws plab zais zais. Kho qhov tom koj rau yog. Mas pawg lug koj na. Puas loj? Qab los daws rau nuj. Cab lem tav koj tod xwb. Kuv xav mas haj yam nqaij kuv hais. Ua ntawd no tid, tab sis tuaj coob mas tab sis Tau lwm sab plaws yog. Cua haj mus, cua haj mus. Coob tiag tiag. No, tso kawg tib, kawg tib. Kawg ces tau ntag. Pov haj nrog tso. Pov kom ntse yaj tuaj. Nyob twj ntawm koj ib teg no. Nyob twj ntawm koj. Tob ntiav ntiav ib ncaj tes tsis tshwm xwb. Ntse loj daig ntse loj thiab ho. Cab mus ob, cab mus ob ces kawg cov ntse loj. Lub ko ces mag tau cov me sab plaws. Yog koj los li ko los pem no los ces peb suav los daws. Ces mam rov qab mus dua ib lwm. Rov qab mus dua. Koj nqis kiag tom ntej koj maj mam mus no. Tsis mus li. Daim vog ib pliag koj maj daws tiag. Muaj koj lub npe nyob. Tsis ntshai li ntag. No peb tuaj muab me nyuam ntses mas mag coob tiag tiag li lawm. Dawb vog no xwb. Corona loj dhau es peb tuaj noj ntses lawm, tuaj noj cov me nyuam ntses me na. Xub no peb tsis muab ntses loj li lawm, muab cov luaj ib nti thiab luaj noob taub xwb na. Dawb vog xwb yom. Mas dawb vog no xwb. Dawb lug ntiag. Coj cov koj los daws tas mas rov qab mus, ua mas yog ib loj zog ntawd na. Tsis yog tooj ib txoj thiab los? Daws tiag. Tub daws ntses thiab na. Daws ntau dhau, tsis muaj chaw mag os. Cuag koj nyob qhov looj nws xwb. Txog ne, koj cia thaum twg mam txog. 13 hnub no, 13 mus no, tag kis 14. Nrhiav tus pas los khuam es thiaj zoo daws. Mas coj mus dai tom niag ntoo tod xwb lauj. Cab ob lwm los? Cab kom tas ua kom tu noob na. Tej tsis tshua. Poob ncho na. Peb cov ntses, peb cov ntses dawb luaj no ces mag ntau tiag tiag lawm. Ncho ces poob dawb vog xwb. Twb tsis yog daws ncho xwb, mag ntau mus no. Tsis yog daws li, peb ncho xwb na. Ncho xwb na. Yog leej twg nyob ze ces tuaj peb noj na. Tooj nkawd tseem los kab, sawv nkawd pab tuaj. Kawb pas. Ua kawb pas cov peb thaum ntawd peb noj loj seb cov no. Noj ib yam noj tej pob kws, noj ib yam yus noj dib xwb. Ncho, twb tsis yog daws mom. Muab cov no cuab cov no tsis noj has li thaum pub ntses loj. Noj tsog tsog thiab yom. Tej tus nws daig ruaj ruaj tej tus. Rov qab mus ib ob peb teg ntxiv xwb ces ntshe. Rov qab los pib cov ntej los no ces laib ntau. Cab pais no los no. Hnub no pom xiau, tuaj ntes pab xiau. Sab hauv los sab no daws laib na. Qhov xiam. Qhov xiam. Qhov xiam, tsis yog qhov xiam na. Qhov xiam na. Qhov xiam. Qhov kaum. Npau xis xwb. Me nyuam ntses. Ua tsaug nej, qhov nej cuab cov ntses kuv pub kuv cov qaib sib ncaws. Ntses muab koj tus ob tug qaib ua laj ntxiv. Qaib tsis ncaws ces qaib ncaws tsis keej. Ua yam no yog nej cov qaib sib ncaws nej tu nej muab cov no ziab qhuav qhuav los ces khav tshaj plaws. Thaum ntawd peb siab nrau ib lub pas ntawd zoj ais pub. Tab sis cov tseem me tshaj cov no. Cov loj no mas, cov no loj no puas zoo pua? Ib hnub peb tug. Qaib ua no, koj pom tus qaib hauv na, ua no. Nyuam puab. Thaub qaib, thaub ib tug yog qaib sib ncaws. Ua ib no ib pliag kom tau tsaus ntuj, thiab tau ntau npaum cas. Tsis muaj a has pas duv ne, cov a has npua no nws ntab nws tog tas na. Yog has pas duv kom nws nyob saum nplaim dej ya tuaj saum no ces mag. 5 phav lawm mas. Pais yuav. Nrhiav pais yuav tuaj. Koj xav mus tib lwm xwb xav maj daws ntev mus no. Peb plaub nas this no twb daws tsis tag. Tau lwm tiag yom, lub moos no phob yeej yuav los, yuav los muab cov me nyuam ntses no nkaus xwb. Koj daws rov pem taub hau, koj zaws kiag rov pem xwb thiaj li. Npau xis thiab. Mus daws a has ntawd peb. Ub, haj yam khoom xab na. Muab cov qab, muab cov me nyuam. Tus koj ntawd cov qab. Nws muaj pos rau hauv. Ok. Nyob nram qhov do do ntawd. Los los los. Muab hom tso hauv mas. Txhem txhem rau hauv. Txhem, txhem txhem txhem. Txhem zoo no mas. Noj tej qab ho ua zoo noj, noj tej qab. Muab nto mas, nto mas. Ua qhov khuav tsis txaus na yog. Hmoov nplej tsis txaus na. Tsis txaus tsis txaus yog. Tshaj plaws li no.